Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 macór 23 tarík, 2019, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú ar Mukor TV ttú nuattú hóbor faiba. Zoruri hotá, Rohingya no zade híyanor uore beci behétor faida óiye, ar zara zaibo golla sair, ítarare Allaye basaiye. Híyanor uore Bangladec sorkaror hotá, Borma sorkaror hotá, UN or hotá, duniya ola ókkolor doroza bon mitin, hondinor uore banar Rohingyar uore. Banar Rohingyar uore. Tóile gom gorí cici inore fúniyore urai don no, fúniyore buzon. Fúniyore buzon, yián beci behétor gom. Fúniyore buziyore koumolla faida óde héndilla ekkán ham gorí faron. Fottí zone hotá fúne, lekin hotá yián noile uán, e hóbor noile e hóbor, e hóbor noile o hóbor, beggún fúni fare. Fúniyore hamot zaigói. Fúniyore oinno ekkán gorígói. Ziyán fúinni híyanolla 5 minit thaim no nelai añára. 5 minit bana. Fúne fanudda. Honó uggúa maincé 10 minit zodi hóbor diye de óile, héttor fúnibolla maincóttu furusa nai. 10 minit zodi ki uggúa maincé zodi hóbor diye de óile, e hóbor yián fúnibolla furusa nai, ar goríyum keéngorí. Añárattu hóbor ziyán fúinni híyan goríbolla bóliyore fottí uggúa maincótti 5 minit thaim. 10 minitta hóbor fúniyore 5 minit thaim nela foribó. Báfiyore ham yíanore añí keéngoillé gorí farim de cici yíanore goríbolla bóliyore 5 minit thaim nela foribó. Baf, añí zodi nofarir de óile doroza. Ekkán doroza, ham yían zodi añí guñça nize gorí fari de héddur kabel ó noó de óile, honnán, ziyán hóborot mazé fúinni hotá, muhím hotá, zattú ziyán muhím laiggé, zattú ziyán ze hotáganore mozbut laiggé, hóbor yián no, arekkán, yián no, arekkán, ze hotágan zattú mozbut laiggé, añí ham yían goríbolla bóliyore añí 5 minit no báfi. Ab 5 minit báfiyore añáttu ham yían gorí faron sá, tóile añára kamiyabit foóñsitam de. 5 minit báfi ham yían gorí faron sá, ab tók de 5 minit báfi gorí fariyum, ehón 10 minit hóbor de de, yián fúnibolla oddo furusa nai. Yián fúnibolla oddo maincóttu furusa nai. Hóde hamó nai, ziranó nai. Ze 10 minit hóbor de, híyan beci dhoóñr ói zagói de, hétolla yián fúnibolla furusó nai. Hamó nai, ziranó nai, 10 minit hóbor fúnibolla furusó nai. Hítattu fucá foriyó nai. Dua diyó no fura. Tóile onora ekkán ciz yián zorurot asé de ki, bóle tor ham ekkán añí gorí farim né, en hoódde óile duizon milo. Honó duizone goríbar zu asé né? Duizon milo. Hó, duizon óte goríbar zu nai, tinzon milo. Ham yián goríbolla. Sairzon milo, fañszon milo, guñça decóitta thiañ asó de none. Miliyore goró. Hóborot mazé ziyán fúinno, híyanore karwai goittá. Híyanore amolot ainta. Hóborot mazé ze honó ekkán hóborot, Bormis hóborot, Bangla hóborot, Rohingya hóborot, ze honó ekkán hóborot mazé ekkán mozbuti ciz fúinno de yíanore amolot aníbolla bóliyore, fúniyore amolot anon, ezzone no faille 10 báiyore bíraiyore amolot anon. Tóile tuñí koumolla ham goijjó de kissú. Noóile koumor ham tuñí goijjó bóli añára koumor ham gorír hoódde yían hók óibo né yían, yían ki háñsa hotá óibo né? Zibá mastor sáb, híba fonná foriyóre goríbar kiccú nái, híba nizam mari riyé. Foriyóre ar goríbar kiccú nái, foijjó giyé bas furai giyé. Ar Borma hotá totá hoilé hát gana buzí fari, hínor duara hóbor tóbor buzíyóre fúni fari, lekin ham gorí no fari. Híba mastor de, híbar guccá iye híbattú nuarer. Híbar gorome híbattú nuarer. Ar uggúa moloi sáb, mufti sáb boni giyói híba óndila. Foijjó giyói honikka sori sari yó nogorí, ya goríle gorí, nogoríle nogorí. Híbar paware híbattú nuare, híbar loiyóre uzal dóri hotá hoibar ottu ói zagói, dalal dóriyóre hotá hoibar ottu ói zagói. Tóile añárar manúic kamiyabir fot goré. Añárar maincór kamiyabir fot yián hó? Aññí 50 bosór zindigi umor faiyí de eçé, aññí manúic houwá banai faijjí. Allar mazé añáre 50 bosór umor diyé, 60 bosór umor diyé, 70 bosór umor diyé, añí hon manúiccúare añí banai faijjí? Añí guñça 60 bosór miliyóre ki gorí faijjí de, añár zindigi yián hon hamor mazé guzaillam de? Ekkán ciz, duniyar mazé ana fri, zana fri, eçe honó thiañ diya no foré. Bana aiyón edde zon goi thiañ diya no foré buli óre duniyat kessú gorí no zon. Kessú goró, kessú goró. Aziya Bangladecór sorkaror ekula aiyé etokkón bade. Bangladecór sorkaror eçe zodi añára foóñsir goi de óile, Bangladecór sorkar añárar sorkar no. Añárar sorkar no de étalla górbaiye mone hoó de héndilla gorí no fare. Góror giróso gorí fare de. Bangladecór sorkare hítara mone hoó de héndilla gorí faribo. Lekin Ruáingaye gorí no faribo, yián Bangladec. Yián orijinal Bangladec. Ítara kún diyóre loiyé de. Ruáingattú goitté Bormát zaiyóre gorá foribó. Hámaká Bormát zaiyóre gorá foribó. Tóile Bangladecór uore borosa gorí añára boói táile ham no óibo, yián hoitó sai. Añára zodi Bangladecór uore borosa goríyóre, Bangladece añáráre manúic di félaibo né, mani borosa arekkán no, yián. Bangladece añáráre di félaibo falla zobordosti goríyóre, di no faribó falla, duniyaiye dóribo falla, híin añára hé aca gorí boói táile añárálla kúñçar norom óibo. Bangladece añáráre zobordosti di no fare fán, añára hon hammán mozbut gorí goijjí, yián añáráttu zorurot de. Bangladece añáráre zur zobordosti di félai no fare fán. Añára hon hammán goijjí, tará añáráre zaga diyé, matá 14 guccír uore Ruáingar. Añára hon hammán goillé Bangladec sorkare añáráre zobordosti di félai no faribó. Yián añáráttu buzíyóre amólot aníbolla zorurot asé dé. Ekzone no faillé, duizone no faillé, tinzone no faillé, 10 zone, 100 zone, 200 zone amólot aníbolla zorurot asé dé. Hóbor hoó, muke fúni, hane fúniyóre, sukóttu nelai di fúrai giyói, deikké yá no deikké durma fúrai giyói, mani moillé ekka perecani noóile nái. Furan hotá thutthúli yadot no táke. Ibár wajá ki? Bana ekzonore ekzone hínsa, ekzonor uottú ekzone atta sengorón, yián bade ar kiccú nái. Háliya manúic, 22 taríkka manúic loi zaibou en hoódde, ehón foijjonto 10 gór zaibolla buliyóre nam loiyé en hoór. Kissú maincótti zaibou hoiyóre zadde hítarattú zoinnar thip loiyé, no zoinnattú no zoinnar thip loiyé. Zoinnaró thip asé, no zoinnaró thip asé. Zoinnar thipor mazé zaibou de híte zaibou de re, ehóno 10 gór asé buli hoór zaibolla. Lekin doroza bon, miting goijjé UN ot. Ar héndilla duniyar dhoóñr dhoóñr komiuniti ókkole mana gorónor zoriya Bormar mazé manúic zai fare de héddur kabel no. Ar 10 gór ziín zaibo golla na loiyé, foila de 22 gór accíl, kintu 12 gór bigiri giyói, Rohingyar bútore goillai, ettefakor bútore. Tóile ar 10 gór ziín zaibo golla sar, híino geramor mazé táikke de manúic, rifuzir gonar manúic no enkor. Kiyé híkka uggúa hotá neelar, lekin gonar manúic noóile Bangladec sorkare gonar bútotti diyé de lis ede, gonar manúic iín óto de. Maincé hoór deri, Bangladec sorkare gonar bútotti 22,000 maincór lis diyé de, goinné de hínti. Iín goda gonar manúic óto de. Gas baganottú aní diyé de no. Maincé hoór de fijottú aní diyé de, hodún fijottú Bormattú faraiyé de enkor, híino no. Iín borabor gonar manúic, 22,000 manúic iín. Añáráre zobordosti fargara dito, añára ki goittám de? Hortal goittám, añára oinno ekkán kissú goittám. Oi hortal baade oinno kissú goríbar añáráttu chance asé? Nái. Añára zurai no fari, añára no gorí diba. Mani ki ekkán hotá hoiyóre tíya gari fari de, héinla ekkán zuban zurai no fari. Tóile aziya UN ottí special plan mariyóre tíya gara foijjé, ar añár koume zar hái tar oigga no mane hoódde, híba añár koumor bútotti. E dui maincór bútore ki dui ekgór no táibo né, lekin hé dui ekgór udda no tón accíl. Beçar háile, beçar hotá mana fore beçittí. Kiyá? Beçar górot táki, beçar hotá, zamair górot táki, zamair hotá mozin no solile, híyan insáf ó no, híba manúic ó no. Maiyafua íba manúic ó no. Ya morotfua ók, manúic ó no. Girósor hotá fúni mana fore. Ítattu beton loibo de. UN or hoódde óile, komse kom UN or hotá maniyóre solon sa. Ítara no zaibálla buli óre 100 bar hoódde, héçe udda tuáñra zoór goi. 10 gór eriyóre 10 zon, adá zon udda no zaibálla héndilla. Añára no zaiyum, kiyóttu aiyódde yián juab di faron accíl, yián no fari de, yián añárar biijjoti di. Yián añárar biijjoti di. Ehóno 10 gór asé en hoór ítara, UN hoódde. Añára usí raikki di. Zaibolla bóliyoré héçe maramari dedde hétalla, Mog Borma maramari diyé dé, toi hétalla bóliyoré héçe zaga yíanor mazé táibar situation aijjó toiyar no, táibar hálot aijjó toiyar no, hétallai ehón zoonnan munaseb no óibo en hoór. Hé hísabor uore taráttu to tuñí zimana gorá foijjó en hoilé, Borma sorkarottu ekkán chance óibi. Chance yían ki? Ki chance yían? Borma sorkarottu chance yían óiye dé, tuáñra manúic aiyér dé inoré tuáñra aitó no dodé. Añáttu 10 gór aitó bóli 10 gór homi zaitó yían hoódde. Tuáñra aitó no dodé. UN oré basaibó. Security Council olaré basaibó. Chance yían. Rohingya zar hái tar raijjo no mane hoódde, tar raijjor hotá no mane hoódde híbari. UN or hoódde óile komse kom tarár hotá mana foribó. Zará añára bálai goré, hítararé ijjot kodor gorí zana foribó. Zaito ói sar diba hon? Ziba zaito ói sariba hon? Zar hái tar raijjo no mane dé híba hon? Híbare koumottú sai za foribó. Híbare hedayot diya foribó. Íbare hotá diya foribó. Manibólla bóliyoré, ijjot no zagói hán. Foóila Bangladec sorkare no der en hoil, Bangladec sorkare hoódde Bormaye no nizar en hoil, ya Bormaye yó nizam mar, Bangladece yó nizam mar, ya UN e no dibó, no dedde en hoibó. 10 gór in zaito mana goijjé dé, HRW torfótti ar UN or list or torfótti. Kiyólla? Héçe uddá mor koumoré hána di, rocót hána faní beggún diba ade uddá. Hána rocót sáfi beggún diba ade uddá, hábaiyóre gola gola goríyoré. Bormar mazé komse kom ehón hoiléo betala, hóboror betala hoóde íba eri. 5 kilo no accíl dé, eçe íte dhail hái 15 kilo óiye, ya íte no mane zaito ói sadde taratari. Ze de, ze háito de, hítar hotá tura mura fúna foré. Íte no fúniyóre zoór goi de, héçe uddá bola zuriyóre mori zaibi goi, en hoi osiyóre raikké de Rohingyare, hondila ador gorí raikké uddá. Añárattú yían buzí faron sa, ar añára Bormát gilé ki óibo de cis yíanoré akkol bonti sáñte de asé añárattú rosmi kitab banaiyóre fori faron sa. Embassy r card, embassy re de asé, embassy hoóde cis yían ki de yían mukammol goríyoré, buzíyoré, buzáiyoré, buzí faron sa. Embassy hoóde cis yían ki de yían. Añára duniyar mat beggún mati zani, kanunor mat ehóro mati no zani, añára sobse bora problem óiye de yían. Beci dhoóñr problem óiye de, duniyar mat beci issá mati zani. Suge sailé ham gorí fari, demake sailé bafi fari, ham goittó sailé bon gorí rakí no fari huniké, tóile bana demakor mat matilé suge sailé inor duara noór, kanunor mata zudi ehór mati faillé, hítar dam de. Sorkaror montri uggwá ruasur dam de. Kiyá? Ruasu uddúa kanunor mata mate de étalla buliyóre. Sorkaror mata mate de étalla buliyóre. Ruasur montri zomidaror uddúa kiccú nái. Ijjot nái. Añára kanunor mata mati no zani. Añárattú embassy re de asé, endila futir far tuar fán goríyore, kitab sábaiyore, koumottú de asé, kemor mazé forai don accíl maincóre. Embassy re, embassy hoóde cis yían ki de yían safi, section, nombor dóri dóri, nombor dóri dóri, eto lomboror, eto lomboror mazé, minjong eddur, cur eddur, fata iba, sabba iba, edduror mazé de asé, añára citizenship endila óigiyoi, in part part buzí faron accíl, embassy hoóde yían. Añára ki buzíyum? 5 minit furusa no fai de, 10 minit hóbor fúnibolla, ar yían fúniyore amol goríbolla thaim no fai de, ziyánor mazé niki botbara deri en hoiyore añára eri di félai di. To añára botbara no botbaraile dec ar zu hoçé, dec hoçé, añí hoçé, tuñí hoçé. Botbara deri en hoó de. Beci zanon sa, decor háli háli ótore. Bana ene goru muc dhoóñr óiye fán dhoóñr óiyore, hunikiye zoraiyore hái felailo, dhoóñr óiye ker kuñça háiyore dhoóñr ói gilam boi, ekka dhoóñr óile yá noóile kurbanot gela felaiyé, noóile hunikiye zorai hái felaiyé. E halotor mazé zindigi guzara óile ana firi, zana firi. Duniyat aiyó no firi, zoó no firi. Ehón de amoliya goille 10,000 tiya lage, age hínu no laito. Toi yíanore gom gorí bafi sinti ore, Bangladec sorkaror torfottú ehóno 10,000 manúic korib. Giya noni ki nam hoó, 10 family ehóno zaibo de héndila hoóra, bútoror ba hóbor añára fair, 10 family. Baki hoó de Allar ma basai raikó guñça koumore. Toi Bormar mazé maramari beci soler, añárattú Hítara maramari gorédde híanottú añára ki faida gorí fari? Koume de asé, koum thíyaiyé, kiccú añára decór kanunoré báfa sinta goríyoré, faida gorí foriyóre, buzíyoré. Yían añárálla afzol beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.